Helo, Eirian dwi. Croeso i uned 13 o'r cwrs sylfaen. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y gair Saesneg year. Iawn? Da chi'n gwybod y gair ydy blwyddyn. Iawn? Blwyddyn. Sut da chi'n deud Happy New Year? Blwyddyn newydd dda. Iawn? Sut da chi'n deud a busy year? Blwyddyn brysur. Iawn, oce. Okay. Ond pan da ni'n defnyddio rhif efo y gair blwyddyn, mae o'n newid chydig bach, oce? Okay? Gwrandewch. Reit, felly, sut da ni'n deud one year? Un flwyddyn. Un flwyddyn. A chi? Un flwyddyn. Iawn. Felly, da chi'n gwybod bod blwyddyn yn fenywaidd, achos da ni'n deud blwyddyn dda, blwyddyn brysur. Iawn? Treigliad meddal, felly, gair benywaidd. O'r gore. Rwan, os da ni'n deud rhif a deud years, 2 years, mae blwyddyn yn newid i blynedd. Triwch o. Blynedd. Iawn. Felly, edrychwch ar y rhif a mi wna i ddeud sut da ni'n deud o'n Gymraeg, iawn? 2 years. 2 flynedd. A chi? 2 flynedd. Mae blynedd yn fenywaidd fel blwyddyn, ond hefyd mae flynedd yn treiglo achos mae popeth efo rhif 2 yn treiglo. Reit, 3 wan. 3 years. 3 blynedd. Di tair ddim yn treiglo. Tair merch, tair coeden ac ati, iawn? Felly tair, dim treigliad. 3 blynedd. A chi? 3 blynedd. Iawn. Nesa, 4 years. 4 blynedd. A chi? 4 blynedd. Dim treigliad. Pedair merch. Iawn, o'r gorau. Nesa, 5 rwan. Mae 5 yn wahanol. Da ni'n deud 5 mlynedd. Triwch o. 5 mlynedd. Felly dim 5. Mae'r p, p yn mynd 5 mlynedd. Fel un, ia? 5 mlynedd. 5 mlynedd. Iawn. 6. Da chi'n gollwng y ch a da chi'n deud 6 blynedd. 6 blynedd. Okay? Dim ech. 6 blynedd, ond dim treigliad chwaith. A wedyn, da ni'n dod at y, yr pedwar ola, iawn? 7, 8, 9, 10, a maen nhw'r un fath. Okay? Felly, 7 mlynedd, 8 mlynedd, 9 mlynedd, 10 mlynedd. Iawn, o'r gorau. Felly, na i fynd drwyddyn nhw i gyd a dudwch nhw ar fy ôl i. Blwyddyn. 2 flynedd. 3 blynedd. 4 blynedd. 5 mlynedd. 6 blynedd. 7 mlynedd. 8 mlynedd. 9 mlynedd. 10 mlynedd. Rwan, mae rhai pobl yn ffeindio rhywbeth bach haw, sy'n help i gofio. Gwrandwch ar y frawddeg Saesneg. Fish fingers, baked beans, more bread, mm. Felly, fish, un flwyddyn, fingers, 2 flynedd. Iawn. Baked, 3 blynedd. Beans, 4 blynedd. More, 5 mlynedd. Bread, Chwe blynedd. Mm, mm, mm. Saith mlynedd, wyth mlynedd, naw mlynedd, deg mlynedd. Felly, os ydy hwnna'n help, cofiwch y frawddeg. Fish fingers, baked beans, more bread. Mm, dyna ni. Reit, da ni'n mynd i marfer rwan. Dwi'n mynd i ddeud, dwi'n mynd i ddangos y rhif a dwi'n mynd i ddeud y rhif, iawn? A da chi'n mynd i ddeud obvious, reit? Felly, tair blynedd. Naw mlynedd. Dwy flynedd. Saith mlynedd. Tair blynedd. Ond be am blynedd mewn brawddeg? Wel, yn Saesneg, da ni'n deud, I have been living here for five years. Iawn? Rwan, yn Gymraeg, da ni'n defnyddio ers. Ers, triwch, ers. I ddeud I have been, rhywbeth sy'n dal i ddigwydd. Iawn? Felly, I have been living here for five years. Dwi'n byw yma ers pum mlynedd. Triwch chi. Yeah. I've been learning Welsh for two years. Dwi'n dysgu Cymraeg ers dwy flynedd. Dwi'n canu yn y côr. I'm singing in the choir since 10 years. Dwi'n canu yn y côr ers deg mlynedd. Hapus? Reit, wedyn, os da chi eisiau deud rhywbeth sydd wedi gorffen, iawn? Roeddech chi'n byw yn rhywle, ond da chi ddim rwan, da chi'n defnyddio am, iawn? Hapus? Am. Reit, felly, Ro'n i'n byw yn Aberystwyth am bedair blynedd. Triwch chi. Iawn. Ro'n i'n byw yng Nghaerdydd am ddwy flynedd. Iawn, triwch chi rwan. I lived in Wrexham for four years. Ro'n i'n byw yn Wrecsam am bedair blynedd. Iawn? Ro'n i'n byw yn Wrecsam am bedair blynedd. I sang in the choir for 10 years. Ro'n i'n canu yn y côr am ddeg mlynedd. Hapus felly, ers os ydy o'n rhywbeth sy'n dal yn digwydd, ac am os ydy o'n rhywbeth sydd wedi gorffen. Iawn? Hapus? A ers presennol am ro'n i. Iawn? Gret. Un peth bach arall. Sut da ni'n deud welcome? Croeso. Iawn? Sut da ni'n deud welcome back? Croeso nôl. Ie, yeah, reit. Felly, os da chi eisiau deud I did something so many years ago, da chi'n defnyddio yn ôl. Iawn? Ond gwrandwch. Ro'n i'n byw yng Nghaerdydd ddwy flynedd yn ôl. Treigliad. Ro'n i'n byw yng Nghaerdydd ddwy flynedd yn ôl. Iawn? Hapus? I went to Japan three years ago. Mi es i i Japan dair blynedd yn ôl. Iawn? Mi brynes i gar newydd five years ago. Mi brynes i gar newydd bum mlynedd yn ôl. Hapus? Iawn. Ond mi nawn ni ymarfer y pethau yma yn y cwrs nesaf hefyd, iawn? Ond cofiwch rwan sut i ddeud blynedd o 1 i 10. Felly, efo fi, un flwyddyn, dwy flynedd, tair blynedd, pedair blynedd, 5 mlynedd, 6 blynedd, 7 mlynedd, 8 mlynedd, 9 mlynedd, 10 mlynedd. A dyna ni. Cofiwch, os da chi isio edrych ar y fideos i'r cwrs sylfaen, maen nhw gyd ar sianel YouTube Dysgu Cymraeg. Wela i chi yn yr uned nesaf.